Yo. Alors pour cette fois-ci, exceptionnellement, je ne vais pas vous lire un poème que moi j'ai écrit, je vais vous lire une traduction, donc en français, du russe au français, d'un poète révolutionnaire russe qui s'appelle Vladimir Mayakovsky. Bonne écoute, j'espère que ça vous plaira. Je pense que les textes d'origine sont mieux, mais vous aurez droit donc à la traduction en français de deux poèmes de Mayakovsky. Mais peut-être nous reste-t-il autant caméléon puis de couleurs. Encore un sursaut, et il retombera, sans souffle et rigide. Peut-être. Enivré de fumée de combat, la terre ne relèvera-t-elle jamais la tête? Peut-être. Un jour ou l'autre, le marais des pensées se fera cristal. Un jour ou l'autre, la terre verra le pourpre qui jaillit des corps. Au-dessus des cheveux, cabrés d'épouvante, elle tendra ses bras, gémissante. Peut-être. Écoutez, puisqu'on allume les étoiles, c'est qu'elles sont à quelqu'un nécessaire. C'est que quelqu'un désire qu'elles soient. C'est que quelqu'un dit perle ses crachats. Et, forçant la bourrasque à midi des poussières, il fonce jusqu'à Dieu, craint d'arriver trop tard, pleure, baisse sa main noueuse, implore. Il lui faut une étoile, jure qu'il ne peut supporter son martyre sans étoile. Ensuite, il promène son angoisse, il fait semblant d'être calme. Il dit à quelqu'un, maintenant tu vas mieux, n'est-ce pas? T'as plus peur, dit. Écoutez, puisqu'on allume les étoiles, c'est qu'elles sont à quelqu'un nécessaire. C'est qu'il est indispensable que tous les soirs, au-dessus des toits, se mette à luire, seule au moins, une étoile. Est-ce vous qui comprendrez pourquoi, serein, sous une tempête de sarcasme, au dîner des années futures, j'apporte mon âme sur un plateau, larmes inutiles coulant de la joue mal rasée des places. Je suis peut-être le dernier poète. Vous avez vu comme se balance, entre les allées de briques, le visage strié de l'ennui pendu, tandis que sur le cou écumeux, des rivières bondissantes. Les ponts tordent leurs bras de pierre, le ciel pleure, avec bruit, sans retenue, et le petit nuage a au coin de la bouche une grimace fripée, comme une femme dans l'attente d'un enfant, à qui Dieu aurait jeté un idiot brancoche. De ses doigts enflés, couverts de poils roux, le soleil vous a épuisé de caresses, importun comme un bourdon. Vos âmes sont asservies de baisers. Moi, intrépide, je porte au siècle ma haine des rimes du jour. L'âme tendue comme un air de cuivre, je suis l'empereur des lampes. Venez à moi, vous qui avez déchiré le silence, qui hurlez, le cou serré dans les nœuds coulants de midi. Mes paroles, simples comme un mugissement, vous révéleront vos âmes nouvelles, bourdonnantes comme l'arc électrique. De mes doigts, je n'ai qu'à toucher vos têtes, et il vous poussera des lèvres, faites pour d'énormes baisers, et une langue que tous les peuples comprendront. Mais moi, avec mon âme boitillante, je m'en irai vers mon trône, sous les voûtes usées, trouées d'étoiles. Je m'allongerai, lumineux, revêtu de paresse, sur une couche moelleuse de vrai fumier. Et doucement, baissant les genoux des traverses, la roue d'une locomotive étreindra ton cou. Si je croyais à l'outre-tombe, une promenade est facile, il suffit d'allonger le bras. La balle aussitôt, dans l'autre vie, tracera un chemin retentissant. Que puis-je faire, si moi, de toutes mes forces, de tout mon cœur, en cette vie, en cet univers, ai cru, crois.